Lolu lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eGauteng nazi eziphambili. Umongameli obambele ukwela uMnumzana Gwede Mantashe uthi abemibeli mabalumkela amanyathelo okuzama ukubuyisela elizwe emva kusetyenziswa amanxeba ashiywa kubemibeli inkqubo yengcinezelo ukuxhamlisa abantu abathile. Iinkokheli ezaziwayo noosomashishini kumasipala iNelson Mandela Metro zithi ubukrelemnqa obunobuzaza buqalisele kwesi sixeko kangangokuba abatyali-zimali bafudusela imali zabo kwezinye iindawo. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kweli jelo zindaba uxolo malibenani. Umongameli obambele ukwela uMnumzana Gwede Mantashe uthi abemibeli mabalumkela amanyathelo okuzama ukubuyisela elizwe emva. Uthi kusetyenziswa amanxeba ashiywa kubemibeli inkqubo yengcinezelo ukuxhamlisa abantu abathile. uMnumzana Mantashe ukuthethe oku kumsitho wemibhiyozo yenkululeko ebanjelwe kwibala i-AS Swanepoel emelwe eMpumalanga. Umongameli Cyril Ramaphosa akakwazanga ukwenza intetho ephambili kulo msitho njengoko ifumana unyango lomkhuhlane kwaye uyalelwe ukuba aphumle kwethutyana. Ingxelo iza kulandela ngelinqaku. Kusenjalo iDemocratic Alliance ithi ukonyuswa kwerhafu yentengo kuza kuqhuba ngomhla wokuqala kuMeyi ukuba kukho umthetho wokuwulungisa. Ithi umphathi wezezimali uMnumzana Inogodongana akanagunya njengesiqu sokubuyisela irhafu yentengo njengoko oku kufuneka kwenziwe ngomthetho opasiswe yipalamente. iDA ibhiyozela usuku lwenkululeko eMichel's Plain eKapa. Umbutho we-DA uthi uzithembile ukuba uza kuliphumelela idabi lokuqinisekisa ukuba kulandelwa imithetho phambi kokuba kuphehlelelwe isigqibo sikamphathiswa wezimali sokumiswa kokunyuswa kwerhafu yentengo. What's your point of contention? Well, the Parliament has approved the fiscal framework, and as it stands, the VAT increase will continue on the 1st of May. No minister or body can unilaterally now decide that they are stopping it. It must be a process through Parliament or through the courts. Kusenjalo, iDA iwugxibhile umbutho we-ANC ngalomba werhafu yentengo. If you increase VAT, if you support an increase in VAT, you are killing inclusive economic growth. And it is the job of the Democratic Alliance to point this out. Number two, in terms of the principles and the priorities of the GNU, is to reduce poverty. If you increase VAT, you increase poverty. And the ANC put that proposal on the table. E-Athlone, Cebukuhle eKapa, umbutho we-Aljama wona usebenzise olusuku lwenkululeko ubhiyozela iminyaka eli-18 wasungulwa. We are very pleased that on Freedom Day, as Aljama celebrates its 18th birthday and also Freedom Day, we have taken the first steps for 7 families on that farm to get their freedom. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eKapa. Ukanti kwezingena ngokusemoyeni inkundla ephakamileyo yasentshona kolweni igqibeko lokuba isirhoxisa isibhengezo somphatho wezimali sokonyuswa kwerhafu yentengo. Ukuthetha ukuba ayisayi konyuswa irhafu yentengo ngomhla wokuqala kuMeyi. Le nkundla ikwasibekele ecaleni isigqibo sendlowiso mthetho sokwamkela ingxelo yekomiti yezezimali kwinkqubo sikhokhelo yezezimali kunye nezindululo zokuqokelela ingenisomali nebesithatyathwe kwinyanga iphelileyo. Umongameli obambele ukwela uMnumzana Gwede Mantashe uthi abemibeli mabalumkela amanyathelo okuzama ukubuyisela elizwe emva. Uthi kusetyenziswa amanxeba ashiywa kubemibeli inkqubo yengcinezelo ukuxhamlisa abantu abathile. uMnumzana Mantashe ukuthethe oku kumsitho wemibhiyozo yenkululeko ebanjelwe kwibala i-AS Swanepoel emelwe eMpumalanga. Umongameli Cyril Ramaphosa akakwazanga ukwenza intetho ephambili kulo msitho njengoko ifumana unyango lomkhuhlane kwaye uyalelwe ukuba aphumle kwethutyana. Nansi ingxelo.
Amawakawaka abantu angungelene kwibala i-AJ Swanepoel eMpumalanga bezokubhiyozela olusuku lwenkululeko okokuqala ngqa phantsi korhulumente obumbano i-GNU ngenxa yomkhuhlane. Umongameli Cyril Ramaphosa akakwazanga ukwenza intetho ephambili kulo msitho kwaye unike oluxanduva umphathiso kwangumongameli obambeleyo uMnumzana Gwede Mantashe. I must apologize for the president. President is not well. He can't speak. He's down with flu. Deputy President is having a bereavement in his in-laws. Londo ke yaniki thuba loba kulawule mna. Ulumkise abo bathe qolo betyala intlukwano ngokobuhlanga kwelilizwe. Uthi kukho inzame zokuzoba abantu abamnyama belilizwe njengabacinezeli ngelixa abamhlophe beboniswa njengabantu abacinezelwa ngurhulumente weli. Okukuzana njengoko umongameli Donald Trump wasemelika etyhola uMzantsi Afrika ngokunyasha amalungelo amafama amhlophe kweli, nto leyo ikhokhelele ekubeni arhoxise inkxaso-mali esuka emelika eza kweli loMzantsi Afrika. Will not allow anyone to define us. We must roundly reject all attempts to divide us on racial lines. Ukwathe ukuba ibengumongameli weli lizwe ebeya kwakha eOrania phela kwendawo ebekelwe bucala abamhlophe. Uthi oku kungakhuthaza uthando kuphele intiyo kubo bonke abemi beli. If I would be a president for more than 3 hours, I would declare that people must go and build in Orania. Black people must go and build there. And we mix them. They appreciate that hatred can never survive peace. Ubethelele ukuba i-GNU ibeka phambili uhlumo loqoqosho, ukudalwa kwemisebenzi nokwehlisa izinga lentlupheko. Kusenjalo nophala jikelele weqela lomkhondo wesizwe uFloyd Shivambu uthi abemi belima bangakhawulezi ukubhiyozela usuku lwenkululeko besenamakhwiniba ngokuqhwalela kokwanjwa kwenkonzo zoluntu. Ukuthethe oku kwirali bibanjelwe eMdantsane kukho namalungu ombutho i-ATM. uShivambu uthi ilihlazo into yokuba kanti kusekho abantu abahluphekayo kweli lizwe emveni kweminyaka engama-30 enkululeko. Uthi kumele ukuba kanti eli lizwe loMzantsi Afrika lijongene nophuhliso loqoqosho. There is no true freedom in South Africa because our people remain landless, remain jobless, they remain in highest levels of poverty. There is no significant shift between the conditions of our people between what was there in 1994 and now. uShivambu uthi umbutho wakhe ukhethe ungazibandakanyi kwingxoxo yerhafu eyongezelweyo. The VAT must not be increased and we will stand firm as Umkhonto weSizwe. If anything, we're going to make substantial policy proposals and even legislation that will take VAT back to 14%. Ukanti umbutho we-MK ukwaphefumle nangotyelelo lukamongameli uZelensky wase-Ukraine. Puppet illegitimate president of Ukraine because he is a puppet that is utilizing his illegal occupation of office to facilitate the expansion of NATO into Eastern Europe. And that is done with the sole intention of destabilizing the Russian Federation. And we will not agree with the erstwhile colonial forces which are organized under NATO, which are trying to now destabilize Eastern Europe, particularly Russia. uShivambu walile ukuphefumla ngotyelelo lwakhe lwangepasika kuShepherd Bushiri. Ndingulubaba lodada kwindaba ze-SABC eMdantsane. Sihlabele mgamane ndaba zethu njengoko eli libhiyozela iminyaka engama-31 yenkululeko. Kubanjwe imisitho yahlukeneyo phantsi kwezizathu ezahlukeneyo kumaphondo ngamaphondo eli. Ukanti abanye abantu basethembisa kwiMpumalanga bakholelwa ukuba ayikapheleli inkululeko ngaphandle kwamathuba emisebenzi, iinkonzo ezisulungekileyo nelizwe elingenabundlobongela. Abancinci nabadala bangungelene kumabala ezemidlalo itswelopili ukubhiyozela usuku lwenkululeko.
Emva kweminyaka engaphaya kwamashumi amathathu nomvo elilaphumayo kumakhamandela olawulo lwengcinezelo, abahlali basethembisa bakholelwa ukuba uMzantsi Afrika likhaya elingcono kunakuqala, kodwa kusadingeka lukhulu. Still need a lot of jobs to be created, but I don't think in the circumstances that we find ourselves, there will be job provided by the government that claims will provide jobs. Like I said, the structures that are inherited from the previous government are still found there. If we still have stuff like gender-based violence that are still taking place, intimate partner violence, domestic violence, rape, sexual assault, I feel like we are not as free as we can be. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyaza Lesufi uzame ukuthoba izibilini zabangekho phansi kwengqesho nabalahlekelwe lithemba. Those that create job opportunities must also create opportunities for people that belong to our country, because there are many things that are here. I grew up here. Mall of Africa was not here. I grew up here. The two malls were not here. The petrol stations were not there. Many things that are not there. Kusenjalo iphondo lempuma koloni libhiyozele usuku lwenkululeko ngokuqaphela iminyaka elikhulu yokuzalwa kwegala lomzabalazo le-ANC Alfred Nzweye Matatiele. Lo msitho uquke ugazo lomgama wekilomitha ezinhlanu nezilishumi kwanomsitho wamapolisa. Inkulu baphathiswa ephondo Oscar Mapuyane uvumile ukuba emva kweminyaka eyi-31 yenkululeko kusekuninzi kusadingeka kwenziwe ngurhulumente wephondo. We are moving forward. 30 years ago, we were not where we are now today. A lot of work has been done by this government. A lot of work still needs to be done, particularly in the rural area provinces like the province of Eastern Cape. Kanti ke usapho lukaNkosi Albert Luthuli lusabeke amathemba kurhulumente wedemokrasi azame ukuhlangabezana nalo kubugwenxa obehla kudaladala. Njengamanye amaqhawe uLuthuli waphathwa gadalala ngurhulumente wengcinezelo de waxuthelwa ubukhosi bakhe. Emva kweminyaka e57 wasweleka ngendlela engaqondakaliyo, usapho lumemelela kubuyiswa ubukhosi bukaLuthuli. Uhulumeni wobandlululo wamnikeza wathi makaqoke ukuthi ufuna ukuba umholi kaKhongolose noma abe umholi wabantu as uchief. Wakhetha ukuqhubeka njengomholi kaKhongolose. Bathi uma besuka lapho base bemphuca lobo buholi. Kwintetha yakhe yokuqala njengomongameli wokuqala onyulwa ngentando yesininzi uPawu Nelson Mandela wachancatha kumazwi amemelela inkululeko ubulungisa kuye wonke ubani abantu baphangele babeke isonka etafuleni bafikelele kuzo zonke inkonzo kodwa kuninzi ngakumbi ulutsha elo iseliphupha. Kanti ke inkokheli yeFF umnumzana Julius Malema ithi uMzantsi Afrika ulawulwa ngabantu abangafanelekanga nabangenazakhono zokulawula. Ethethe emajelo Masuku eWinnie Mandela nebifudulwa isaziwa ngeBrandford eFreystad. Umnumzana Malema uqhube wathi umphatho wezimali umnumzana Enoch Godongwana akanamandla okuphikisa isigqibo esithathwe yiParlamente. Ulebele ngelithi eli liza kuqhuba nokutsala nzima ukufumana inkonzo eziquka ezempilo, ezemfundo kwanokuphucula iziseko zophuhliso okubala upasiswa uhlahlo lwabiwo-mali. Sithi nxe kulo ndawo inkokheli eziliqela kumasipala uMbaxa Nelson Mandela Bay imanyano zabasebenzi kunye neenkokheli zoshishino zithethe phandle ngokuchasene nokonyuka kwezinga lolwaphulo mthetho kulo mmandla. Zithi abatyali izimali basa amashishini abo kwezinye indawo. Ulwaphulo mthetho lusathe gqolo kulo mmandla emva kwamatyeli abaphathiswa bamapolisa betyelele esi sixeko esinolwaphulo mthetho oluphezulu kweli. Ngumkhuseli Jack loka Jack udlale indima enkulu kwinkululeko yeli lizwe. Kwaye wazibandakanya ne-United Democratic Front kwiminyaka yo-1980. Le nkokeli ithi izinga lolwaphulo mthetho lusephezulu kwaye kufuneka iinkokheli ezinamava nezinganako ukuqubisana lo mngeni. Uphinde wathi nangona urhulumente ezama kodwa kusekude ngaphambili. Asukuba ayaziwa into yoba amasela are not doing something out of a principle. They are opportunistic. They can only thrive if they understand that the chances of them uba abanjwe zincinci. Yabo uba zincinci chances zobanjwa then ke waza kwenza lento ayenza yokugrogrisana nabantu. Usomashishini bakwakhala ngengxaki yokufunwa inhlawulo ngokungekho mthethweni.
Sithetha nje lo mngeni uxhaphakile kule ngingqi yaseNelson Mandela. Aba bantu bakhona apho bathithwa khona ukuba bawuye kubani hijacker uyakwazi udemand 10 million or 5 million. Kodwa ke into efuneke silwile sonke. Abahlali kuquka neenkokheli zemanyano nabo bathi badikiwe. Asisoze siphume neziphumo ezincumisayo ngoba inxaxheba edlalwa ngurhulumente ekulweni izinto ezibangela ukuba abantu bethu babe kanti abakwazi ukuyonabela lenkululeko sinayo incinci kakhulu. Utsotsi bakwazi ungena nakwi-structures kuthiwa zii-leaders bakwazi ufumaneka nakwi-institutions karhulumente. Abathathi inxaxheba bathi amapolisa funeka ancediswe anikwe inkxaso ekuhliseni izinga lolwaphulo-mthetho kwaye neenkampani zabucala kufuneka nazo zifake isandla. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Iintsapho zamapolisa amathathu alahleke ngolwesithathu zifuna impendulo kumkomishinala jikelelo wamapolisa uNjengele Fani Masemola. UConstable Linda Cebekhulu, Kiamugetswe Bynes noBoyibelo Sinoge bebesuka eFreystata besiya Limpopo ngokomsebenzi kwabe kugqityelwa kwabo kubona. Iintsapho zabo zivakalise ukuxhalaba ngenxa yolwazi olunganqinelelaniyo oluvela emapoliseni, nto leyo bangela bacinge uxoza mphini wumbi. The National Commissioner as well as the Deputy National Commissioner for Crime Detection, Lieutenant General Shadrack Sibia, they met with the investigating team in Gauteng to get a progress report on the matter. So thus far we are quite confident that we will soon hopefully register a breakthrough. We've pulled all resources together. We owe it to ourselves and we owe it to the families of these constables. So we do have a high-level team that has been put in place consisting of expert detectives, your cybercrime unit. We've got the Hawks that are involved in this particular operation. We've got our crime intelligence operatives and officers that are also forming part of this particular case. So we are hopeful that it won't take us long until we register a breakthrough, but we are appealing to the people of South Africa. The police officers on a daily basis risk their lives to serve and protect you. We need your assistance this time. Yes, we do come with the expertise, but someone somewhere saw something and that's what we need. Konqololo ziyakuqa ziyakhotha mezalenhlwa masikhongozele zangomso kodhabethu ngolikamageba mazenetho.